Tu n'as rien à prouver au monde, car le monde change d'avis chaque jour. Ce qu'il applaudit aujourd'hui, il le méprisera demain. Et si tu fondes ta valeur sur leurs regards, tu seras toujours un esclave de leurs humeurs. Mais si tu retires ton âme de leur marché, tu découvriras que ta valeur ne dépend d'aucune main, d'aucun mot, d'aucun jugement, car tu es déjà complet, déjà entier, et cette vérité te libère. La première loi stoïcienne est brutale, mais juste. Détache-toi de la validation des autres et redeviens maître de toi-même, car celui qui vit pour plaire s'épuise, et celui qui vit pour être vrai s'apaise. Regarde autour de toi. Les plus beaux arbres ne demandent pas d'applaudissements pour pousser. Ils s'élèvent dans le silence, sous la pluie, face au vent. Et toi aussi tu dois t'élever en silence, sans réclamer d'écho, sans chercher d'approbation, car le monde ne te donnera jamais la paix qu'il ne possède pas. La deuxième loi est d'accepter la douleur, car nul chemin n'épargne le cœur. Tu connaîtras des pertes, des séparations, des blessures, mais rien de cela ne signifie que tu es brisé pour toujours. La douleur n'est pas ton ennemi, mais ton professeur. Elle polit ton âme comme le feu polit l'or. Elle arrache tes illusions pour te rendre plus vrai. Elle ne vient pas pour t'écraser, mais pour te réveiller. Et si tu choisis de la fuir, tu la rencontreras encore. Mais si tu l'acceptes, elle deviendra une alliée, car dans ses flammes, tu renaîtras plus fort, et dans ses cicatrices, tu découvriras une beauté nouvelle. La troisième loi est d'accepter le passé, car tu ne peux pas changer ce qui est déjà écrit. Tu peux pleurer sur hier, mais jamais tu ne le réécriras. Tu peux haïr les erreurs, mais elles resteront des pierres gravées. Et pourtant, ces pierres forment le chemin qui t'a conduit ici. Sans ton passé, tu ne serais pas celui que tu es. Sans tes erreurs, tu n'aurais pas cette profondeur. Sans tes pertes, tu n'aurais pas cette force. Alors cesse de combattre l'ombre d'hier et embrasse-la, car elle est ton enseignante. La quatrième loi est la loi de la force et de la bonté. Car être fort, ce n'est pas devenir froid, c'est continuer à aimer dans un monde qui parfois déçoit. C'est tendre la main même quand on t'a repoussé. C'est garder ton cœur doux, même quand la vie t'a endurci. Car la véritable grandeur n'est pas la dureté, mais la bonté indestructible. Tu peux être fort sans être cruel. Tu peux être invincible sans être insensible. Et c'est ce mélange qui fait de toi un être rare. La cinquième loi est de savoir lâcher prise, car tu ne peux pas porter indéfiniment ce qui te détruit. Parfois tourner la page fait mal, mais rester bloqué sur la même phrase te tue. Il faut savoir fermer les portes qui mènent au vide, quitter les mains qui ne te tiennent pas vraiment, abandonner les combats qui ne mènent nulle part, car la vie avance et toi aussi tu dois avancer. La sixième loi est celle de la perspective, car les choses ne sont pas ce qu'elles sont, mais ce que tu décides de voir en elles. Un obstacle peut être une barrière ou un tremplin, une perte peut être une fin ou un début, une critique peut être une blessure ou un enseignement. Et si tu changes ton regard, tu changes ton monde. Rappelle-toi, si cela ne comptera pas dans 5 ans, n'y consacre pas plus de 5 minutes. La septième loi est celle de la discipline et du choix, car la liberté n'est pas de faire tout ce que tu veux, mais de choisir ce qui t'élève. Chaque décision est une graine, et ton futur est un jardin. Plante la paresse, et tu récolteras le regret. Plante l'effort, et tu récolteras la fierté. Tu deviens ce que tu répètes chaque jour. Alors sois attentif à ce que tu construis en silence. Et enfin, la huitième loi est celle de l'espérance stoïcienne, car même au milieu du chaos, tu peux rester paisible. Même au cœur de la tempête, tu peux être calme. Même quand tout s'effondre, tu peux demeurer debout. Car la vraie victoire n'est pas de contrôler le monde, mais de te contrôler toi-même. Tu ne choisis pas ce qui arrive, mais tu choisis comment tu réagis. Et c'est là ta liberté ultime. Sois donc ce rocher que les vagues frappent, mais qu'elles n'abattent pas. Sois cette flamme que le vent secoue, mais qu'il n'éteint jamais. Sois ce cœur qui continue à aimer malgré tout. Et souviens-toi, le monde extérieur est instable, mais ta paix intérieure peut être inébranlable.